Ministériu Turizmu no Ambiente, hamutuk ho Sekretáriu Estadu Floresta, koordena ho ajénsia JICA, realiza workshop hodi halo prevensaun ba poluisaun iha Timor-Leste. Workshop ne'e realiza iha salaun City 8, Manleuana, Dili, kuarta-feira, loron 24, tinan ne'e. Sekretáriu Estadu Floresta, Fernandino Vieira da Costa, informa, objetivu husi workshop ne'e atu fahe informasaun ba parseiru no komunidade, oinsá mak bele haree hamutuk asuntu poluisaun nian. Workshop ne'e ko'alia liu kona-ba akordu ASEAN nian ba poluisaun neblina transfronteirisu nia hatutan. Timor-Leste la kleur tan sai ona membru plenu ASEAN nian. Tanba ne'e, iha ona oportunidade importante atu hametin sistema nasionál hodi kontribui ba kooperasaun ambientál iha rejiaun. Agora hanesan workshop ne'ebé mak hanesan organiza husi Ministériu Turizmu Ambiente, iha Diresaun Jerál Ambiente, hamutuk ho Diresaun Jerál Floresta, iha Ministériu Floresta. Ne'ebé mak hetan, koordena hamutuk ho Ministériu Negósiu Estranjeiru, Kooperasaun, ne'ebé asuntu ne'ebé ligadu ho asuntu ASEAN nian. Ne'ebé mak hanesan objetivu workshop ida-ne'e atu fahe informasaun ba ita-nia komunidade sira, tanba Timor-Leste mós agora atu tama sai hanesan membru ba ASEAN. Entaun, kestaun ida importante liu maka oinsá para atu bele servisu hamutuk iha nasaun rua ne'e, nasaun sira ne'ebé hanesan membru ASEAN, para hodi haree asuntu ida kona-ba poluisaun. Kona-ba poluisaun ne'ebé liga hanesan ahi-suar ne'ebé mak hanesan dala ruma afeta ba iha nasaun seluk. Ida-ne'e mak hanesan ita konvida husi Ministériu Turizmu i Ambiente, konvida ita-nia expert sira, ita-nia matenek-na'in sira, ne'ebé mak mai husi Indonézia, husi Ministériu Ambiente Indonézia nian, hodi mai fahe sira-nia esperiénsia kona-ba oinsá atu bele halo prevensaun kona-ba ahi-suar ne'ebé mak hanesan ultrapasa iha nasaun sira ne'ebé mak hanesan hodi labele afeta ba ita-nia aéreu sira ne'ebé mak hanesan penerbangan sira ne'ebé mak hanesan. Ita haree katak Timor-Leste mós ninia voo husi Timor diretamente ba iha Singapura, ba iha Malaysia, no mós ba iha nasaun seluk. Entaun, ida-ne'e hanesan workshop ida ne'ebé mak importante para mós atu haree asuntu sira-ne'e. Ida-ne'e labele hanesan iha problema ruma ne'ebé mak hanesan iha futuru tuirmai. Ita hatene katak nasaun Indonézia, sira iha esperiénsia maka'as tebes kona-ba oinsá para atu halo kombate poluisaun, kombate hanesan ahi-suar ne'ebé mak hanesan akontese iha tempu bainhira. Presidente, Ministru tanba Timor-Leste temi Timor-Leste ba sai hanesan membru. Entretantu, governu foti ona asaun liuhusi inisiativa sira ne'ebé promove jestaun rai ne'ebé sustentável no harii kapasidade ba prevensaun no resposta ba inséndiu ne'ebé forte liu. Ministériu Agrikultura, Peska, Pekuária no Floresta iha kompromisu atu implementa enkuadramentu legál sira, inklui Lei Báziku Floresta nian, hodi proteje no jere rekursu floresta sira. Reportajen Imaculada Tefa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.